Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. Ngatho cia mwanya mwirereri witu wa Jos Kenya TV ori githini wa ceceni ino njitikiria gunyitio geni nigetha tugithi na mbere gukumenyithia mohoro mothe maria marahanika thiini wa nenda citu cio kinya na ngihoka ati wi thayo wa mwathani ne mukwe matuthikinya kuria mwena wa Facebook kuria tugikurutagira ndeto ciothe iria cirakorwo cikihanika kuria nenda-ini wigie DJ Fatxo no kirikane wega mundu gwitu DJ Fatxo ni agicokete na njira nene muno thiini wa nenda ciake cio kinyaniria ngareria mwena wa Facebook, TikTok, YouTube na kuria mwena wa Instagram. Na riu kuria mwena wa Facebook ri ni gugikoragwo na kindu gitagwo Facebook reviews o haria mundu agikinyaga na agakorwo akireview msanii kana agakorwo akireview mundu ri akwenda na nguririkanio o wega ni ati harehe review ndiho mundu akoragwo agikira recommendation ciake nigetha ona ningi Facebook ikamenya kana ni urakorwo ukirecommend muini ucio either ni muini kana ni kiheo kiria akorwo akiruta kana mundu uria akoretwo thiini wa nenda iyo yo kinyanene. Na riu thutha wa mundu gwitu DJ Fatxo kinya thiini wa account yake na kwaria thutha wa thiku nini ile ciarikana ati DJ Fatxo arahota gukorwo agiconfirm very innocent ni ati riu andu ni magikinyite mwena ore wa Facebook thiini wa review na makorwo makireview ta riu ni ngwenda guthomere kati ya review ile cikoretwo cigitigwa haha ile cikoretwo ci very positive na mundu gwitwo Masinga Dam Adventures and Camping ni maugite atiriri, I highly recommend this amazing page to everyone to follow up, let's grow together. Mundu gwitwo Vicky Minaj akauga atiri, he is a mentor for all, happy birthday boss. Oge gwetwo Zamzam akarecommend DJ Fatxo na akauga he is a handsome guy, very independent and smiling machine. Ucio ni mundu gwetwo Zamzam ori akoretwo akirecommend mundu gwetwo DJ Fatxo. Mundu oge gwetwo Anyabura Mwangi ni okete akauga atiri, nothing to comment for now. Mundu gwetwo The Carl Jomin akauga greatest of all time Mugithi Masters. Mundu gwetwo John T, mundu gwetwo Sharon Nyutu agoka kauga good music, justice for both sides. Icio ni kati ya review ile cikoretwo cikiigwo thiini wa account ya Facebook ya mundu gwetwo DJ Fatxo thiku nini thutha wa DJ Fatxo gukorwo agicokia mitambo-ini yake ya nenda yake yo kinyani. Hihi we ukiurio o review mundu gwetwo DJ Fatxo ungiuga atia kumana na maundu maria mothe makoretwo magithii na mbere? Njira thiini wa comment section tuone kahinda kangi gatari karaya.